Deuteronomi bung 32. Mosi la, bil na doh un, vante aw, ka gen ding hi. Lei aw, ka kama thu za in, vuahtui bangin ka thu a zu dinga, daitui bangin ka thugen a tak ding. Loupa nou dipdep tunga vuah bang leh lounah tunga vuahphen bangin Toupa min ka puan ding ziakin thupina i Pathian pia un. Amah suangpi ahi, a thilhih dik kim sipsip hi, a omdan tengteng dan ahi. Pathian muanhuai, thulimlouhna neilou, diktat leh hoih ahi. Amau leh amau kihihsia ua, a tate ahi kei uh, gensiat a lohna uh ahi. Suan ginalou leh genhak ahi uhi. Mihai leh pilloute aw, huchiin maw Toupa na thuk ding uh? Nou hon suang na pa uh ahi kei maw? A hon bawl a, hon ding kipsak hi. Nidang lai nite thei gige inla, suan tampi kumte ngaihtuah dih. Na pa dongin a hon kawkmuh ding, na upaten leng a hon hilh ding uhi. Tungnungpen in namte gam a piak laia, mihing tate a khen laiin namte gamgi Israel suante zahin a khung hi. Toupa tantuan zaw a mite ahi ua, Jakob lah goutan ahi. Gamdai gamah a mu a, gamdai sia mau honhon ah a kim ua omkhum in a kem hi, a kem a, a mit laivom bangin a kem hi. Muvanlai in a bu a, a nou a tokthou a, a nou tungah kha a zap a, a khate a zak a, a tuah a, a kha a, a puak bangin gamdang pathian hilouin Toupa kia in a pi zel hi. Leimun sangte ah a tuangsak a, lou a thiltung a ne zel a, suangpi apan khuaizu a kikhoh khesak zel a, suangtak apan thau toh, ganhon apan nawitui khal, belam hon apan nawitui, belamnou thau toh, Basan uain na dawn ding. Himahleh Jesurun a hong thau a, a hong kipek a, na thau a, na sapha a, na maitai a, a bawlpa Pathian a lehngatsan ta. Hotdamna suangpi a ngaineu hi. Gamdang pathianten i Pathian mullitna a tokthou a, thil kihhuaiin a hehsak hi. Pathian hilou dawite kiangah, a theih ngeilouh uh pathiante kiangah a hong khonung om phing. Pathian thakte na pi na pute un a kihtak ngeilouh uh kiangah nang hon suang suangpi na ngaisang kei. Nang hon bawlpa Pathian na mangngilh lai hi. Hiai Toupan a mu a, a mudah a, a tanu leh a tapaten a hihheh ziak un, ka buk mangsan dia a tawpna uh bang ahi dia chih ka en ding, a chi hi. Suan thulimlou, gina neilou tate ahi uhi. Pathian hilou thil in ka mullitna a tokthou ua, a thil ginalou un a hon hehsak uh, chi a genlouhte ka mullitsak dia, nam haite in ka hehsak ding hi. Ka hehna a kuang a, gawtmun nuainungpen tanin a kang a, lei leh a thilpung a kang ding, tangte kingaknate meiin a kang ding hi. A tunguah siatna ka chiang khawm dia, a tunguah thal ka khah ding, gilkial in a gong thak ding ua, meisa leh siatna in a kangmang ding ua, a tunguah gamsa hate ka sawl dia, leivui a gulte gu toh. Nungak tangval nawi ne lai, lu a kelsam poute tanpha in polam ah namsau in a si ding ua, sunglam ah launa in Ken ka delhzak vek ding, mihing laka amau theihgigena ka hihmang vek ding. Melma thangpaihna laulou hileng, a melmate un theikhialin a khut uh tawisang in omta, huai teng Toupa hih ahi kei, a chi kha ding uhi, ka chi hi. Pilna neilou namte ahi ua, amau ah theisiamna a om kei. Aw, pil le uh hiaite theisiam ding ua, a tunung thu uh ngaihtuah ding hi ve un. Bangchiin khatin sang a delh dia, nihin sing a taikeksak ding ua, a suangpi un amaute a khawng khinta hi. Toupan amaute a piakkhiak kei ngal leh, a suangpi uh lah melmate mahmah theih danin leng i suangpi bang ahi kei hi. A grep gui uh Sodom grep gui ahi a, a loute uh Gomorra loute ahi. A grep uh sinkha grepte ahi uh, a gahbomte a kha hi. A uainte uh dragon gu leh gulgial gu khatak ahi. Hiai ka kholhkhawm, ka goubawm a bilh bikbek ahi kei maw? Pulak leh thukzaw kei hih ding ahi. A kisan uh a teu hun chiangin a siatna ni uh a hong naita, a tung ua thil hong tung dingte a hong tung pahta ding hi. Toupan a mite a vaihawm ding, a sikhate leng a lainat ding. A thilhihtheihna uh a bei chih ka kuamah sikha leh noplen a om kei chih a muh chiangin, aman a pathiante uh koi ah, a muan suangpi uh koi ah, a kithoihna thau netute, a dawn thillat uain dawntute, hong thou in, nou hong panpih unla, nou hon humbitte hi le uh a ke, a chi ding. Kei, kei mahmah ka hih thei unla, Pathian dang a om kei. Ka that a, ka hingsak a, ka liamsak a, ka damsak hi. Ka khut apan noute hon humkhe thei kuamah a om kei uhi. Van lamah ka khut ka zak a, keimah ka hin bangin ka kichiam hi. Ka namsau tat hiam, ka khut a vaihawmna ka let leh ka melmate tungah phu ka la dia, kei hon hote ka thuk ding hi. Ka thaltangte a sisan uah ka diah dia, ka namsau in sa teng ka that bei dia, thahte leh salte sisan toh melmate tunga phulakna akipan, a chi ding hi. Aw nou nam chihte aw, a mite toh kipak un, a sikhate sisan phuba a la ding hi. Amah doute tungah phu a la ding, a gam leh a mite adingin kilemna bukim a bawl ding. Huchiin mipite zakin Mosi leh Nun tapa Joshua in hiai la thu tengteng a gen uhi. Mosi thuhilhna nanung. Mosi in huai thu tengteng Israel mi tengteng kianga a gen khitin a kiang uah, Tua na kiang ua ka hon thu theihsak ah na lungtang uh koih kip unla, hiai dante tengteng pilvang mahmah a zui dingin na tate uh thu pia un. Nou adingin thil bangmah a lou lel ahi kei a, na hinna uh a hing ngal a, hiai thilhih in luah dia Jordan na va galkahna gam uah na dam sawt ding uhi, a chi hi. Huai ni mahin Toupan Mosi a hupia, Moab gama Jeriko zawna Abarim tang dunga a Nebo tang a va hoh tou inla, Israel suante luah dia ka piak Kanan gam va gal etin. Na sanggampa Aron Hor tang a sia a chipihte kianga pi a hih tak mah bangin, na kahtouhna tang ah na si dia na chipihte kianga pi na hita ding. Zin gamdai a Meriba Kadesh tuimun a Israel suante laka ka tunga na khelh ziakin leh Israel suante laka na hon pahtawi louh ziakin, Tua gam na va galmuh dia, himahleh Israel suante ka piak gamah na lut kei ding, a chi hi.